Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan kali ini kita bisa berkumpul bertemu muka dalam acara Tajasan, tanya jawab santai. Salawat serta salam tak lupa kita aturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah. Pada kesempatan kali ini kita bersama Al-Ustadz Ahmad Fauzi dari Pondok Pesantren Al-Kausar. Untuk mengefektifkan waktu, kami persilahkan kepada beliau. Hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ahli baitihi wa zurriyatihi wa sahbihi ajma'in. Sya'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa man tabi'ahudah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin muhbitir rahmah wa kashifil ghummah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Pemirsa channel YouTube Al-Kausar Multimedia dimanapun berada, alhamdulillah kita lanjutkan pembahasan kali ini. Alhamdulillah, pada segmen sebelumnya telah kita uraikan tentang puasa Ramadan, dan kali ini kita akan lanjutkan segmen kita dalam rubrik Tajasan, tanya jawab santai. Guru, empat betakun pang. Ayuha. Guru, ini kan kita dalam momen bulan Ramadan. Bulan Ramadan. Ramadan kita biasanya kan puasa, guru. Nah, ada yang betakun, guru. Kan sebelum puasa ini biasanya sahur, guru. Sahur dahulu. Nah, lawan juga mau bertanya kan membuka. Nah, kayak apa, guru? Sahur yang afdol, yang baik tuh, nah. Yang baik sahurnya. Lawan bubukanya. Adakah amalan khususnya, doanya, guru? Oh, sahur. Sahur itu artinya adalah waktu setelah tengah malam sampai menjelang subuh. Toti sahur dahulu. Berarti makan sahur, makan setelah tengah malam sampai menjelang subuh atau imsak. Wah ini itu pengertian makan sahur dahulu. Sahur sendiri hukumnya adalah sunat. Sunat, kada wajib, tapi sunat saja. Artinya bila makan sahur dapat pahala, bila kada bersahur kada berdosa. Berarti mun kada bersahur, guru, kada tetap aja sana, guru. Sah aja puasanya. Karena kan rukun puasa baniat lawan menahan lapar seharian. Sahur itu sunat aja, kada wajib. Itu satu poin dahulu. Kemudian hadis Nabi yang sudah kita jelaskan pada segmen sebelumnya, tasahharu fa inna fis sahuri barakah.
bersahurlah kalian ujar Nabi, karena dalam makan sahur ada keberkahan. Munnya ada berkah di situ, bagus bersahur ha. Munnya kada bersahur, kali dapat pahala lawan lemas puasa. Nah pilih mana, bersahur kanyang kuat puasa. Munnya kada bersahur, kali dapat pahala bisa lemas puasanya. Nah, Lapar bang bro ya. lapar, apalagi sepanjang seharian mungkin ada gawean aktivitas kah, harinya panas kah, munnya kada modal sahur, panjang lama sebenarnya puasa. Baik bersahur ha. Cuma kayaknya bila kondisinya ada orang yang makan sahur kada ingat, kada terbangun kah, lalu langsung puasa, kada apa-apa, sah aja puasanya. Nah sahur itu juga menurut hadis Nabi yang sunat, yang bagus itu dilambatakan. Betul bro, dilambatakan bro. Dilambatakan tuh jangan terlalu songsong Makannya bro, lambat. makannya. Kan sahur tadi waktunya mulai lewat tengah malam sudah dihukumi sahur. Jam setengah 1 sudah makan sahur namanya. Jam 1, jam setengah 2, jam 2 tak bangun makan, sudah makan sahur, sudah dapat pahala. Tapi menunda sahur, melambatkan sahur sampai sudah parat imsak. Umpama imsaknya pukul 5 umpama adalah, atau 5 kurang 10 menit, nah setengah 5, pukul 4 itu afdal waktunya. Betul, teman sungsong ada apa gue lah. Sah aja sahurnya, Iya. dapat pahala. Cuma pahala ganal lagi sahurnya dilambat-lambatakan selama kada imsak atau azan subuh. Tujuannya apa? Semakin lambat makan sahur, maka semakin banyak tenaga yang disiapkan kesan puasa esok hari. Jadi yang paling baik itu sahurnya bila tuntung bersahur sudah imsak jakau tuh pas benar itu. Tuntung bersahur langsung imsak. Berarti kada sawat teguring bro lah. Tersebut goreng lagi. Kan paling kena yang bersahur tuh paling gosok gigi, baudu, langsung siap-siap ke masjid atau sembahyang di rumah. Kada lagi jatah hendak goreng pulang, mamadar, kada lagi. Itu yang paling abdal. Sahurnya dilambatakan sampai menjelang imsak. Katakan lagi. Anu bang bro, kita kan pernah mendengar nih kekawanan nih betakun Ya. doa makan sahur aja. Iya mau pada doa makan sahur nawa itu sama gotin aja bro ya. Bujur kang itu bro. Asal kita itu niat puasa bro ya. Kada ada doa makan Apa sahur. tadi Nabi sama Gadi? Ini doa itu sama gotin aja doa makan sahur aja. Ada bujurnya juga. Nih. Daripada nggak salah yang ada juga. Itu orang bahari mengambil apik antisipasi. Termasuk di rumah kita sendiri, pas imbah sahur tuh anak-anak tetap disuruh berniat pulang. Siapa tahu kada ingat berniat imbah isya tadi malamnya. Lalu nak imbah makan sahur berniat biasa. Jadi baca sahur itu sebetulnya bukan dari itu sama gadin bang. Baca sahur itu ya doa hendak makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Itu doa makan secara umum. Cuma orang bahari ada kebiasaan tuntung makan sahur mengingatkan anak-anak atau keluarga berniat ulang. Siapa tahu imbah Isa tadi ia mungkin kada ingat berniat, atau ia memang kada ke masjid tarawih. Kan kita biasanya niat itu dibimbing imam di masjid. Tontong witir sama-sama doa. Nah itu sama gadin. Nah mungkinnya kada ingat atau memang kada ke masjid. Nah bagus benar tontong bersahur atau hendak makan sahur disuruh berniat pulang. Nah itu kita nafasnya itu sama gadin. Itu bukan bacaan makan sahur, tapi mengatakan supaya niatnya jangan sampai tertinggal atau kada berniat sama sekali. Itu yang pas. Berarti sahur tadi bro lah. Sahur tuh sunahnya berlambat gitu. Berlambat. Lambat pas Ya. hendak paparakan supaya jangan sampai guring habis sahur. Ya, lawan juga perlu diingat, bersahur itu dianjurkan ahli kesehatan banyak minum banyu putih. Dibanyaki minum banyu putih, bukan yang manis mengandung gula. Banyu putih berapa gelas tuh? Kata-kata banyak itu semampunya. Bahkan ada orang tua bahari yang menganjurkan sampai hendak muntah.
Kenapa? Semakin banyak minum air putih itu semakin mengantisipasi dehidrasi jadang wahini, kada kehausan. Karena banyu putih ini yang kada mengandung gula itu lebih lambat diserap tubuh. Awak kita lebih lambat mencerna banyu putih. Supaya siang hari puasa itu kada lakas dehidrasi, kada lakas terasa oyo. Lain kalau banyak minum manis-manis. Lakas uyu udah lamun siangnya. Banyu teh manis, Kopi. kopi manis, susu apalagi manis. Manis benar. Nah, kayak pian kan manisnya. Nah, jadi kalau banyak makan apalagi minum manis-manis itu kayaknya pas awal puasa itu lebih cepat diserap tubuh. Intinya talakas haus bila banyak minum manis-manis ketika sahur. Jadi anjuran dokter sahur itu perbanyak minum air putih supaya jangan lekas haus, jangan lekas dehidrasi tubuh kita pas puasa. Itu nang pas Itu sahurnya udah lah. sahurnya. Nah, kalau puasa nih Bang Bro, puasa nih adakah misalnya rukun-rukun yang supaya orang ini wajib berpuasa? Rukun kan syaratnya kan? Syaratnya udah apa masuknya? Syarat puasa itu sebujurannya sudah kita bahas pada segmen sebelumnya. Coba kita ulang secara singkat. Syarat puasa itu syarat sah dan syarat wajib kita gabung aja agama Islam. Agama Islam. Kemudian berakal sehat, balik dewasa. Kemudian inya mampu secara syariat agamanya berpuasa. Ada halangan syar'i. Nah selanjutnya orang puasa itu kada haid dan kada nifas. Itu syaratnya. Syarat wajib. Syarat wajib secara sah kita gabung aja Islam, balik berakal sehat, mampu melaksanakan puasa. Dan jangan kada ingat belajar tata cara puasa. Mau kada belajar tak salah kayaknya. Kayak apa berniat, kayak apa nang ditahan itu apa aja, belajar itu ya Supaya benar. jangan kena pembatalnya. Ya, supaya jangan tergawin dan membatalkan. Wajib belajar intinya. Jangan umpatan tadi. Membatalkan tuh apa aja dulu? Membatalkan puasa itu sudah juga Sudah kita juga. bahas pada segmen sebelumnya. Jadi kawan-kawan pemirsa yang hendak komplit menyimak menonton tata cara puasa, silakan tonton segmen sebelum ini. Coba kita ulang secara singkat. Membatalkan puasa itu antara lain makan minum atau nang apa aja nang memasukkan benda ke dalam lubang di tubuh nang tak buka, montong, hidung, telinga, lubang kemaluan. Bila masuk benda dunia maka batal. Yang kedua, batal puasa karena gila, hilang akal, mabuk, gila atau pingsan, gila babi yang parak habis sepanjang hari. Kemudian juga bagi bibinian, khusus bibinian datang haid atau nipas, berapa jam lagi buka puasa haid calinya batal puasanya. Nah itu. Kemudian lagi membatalkan puasa juga jima dengan sengaja, muntah bersengaja, murtad dan lain-lain. Silakan tonton segmen sebelumnya versi lengkapnya nang membatalkan puasa. Ada Bang Bro. Ini kan dari sahur. Sahur, Nah kita bertakun buka pulang nih. Buka puasa. makanlah. Kalau ada bro amalannya kah, doanya pas anak berbuka tuh bro. Oh, zikirnya kah? Makanan-makanannya kan kita pernah mendengar bro. Ya. Berbukalah dengan yang manis-manis seperti Waduh. aku. Walaupun sudah manis ya lah. Sudah Ya. manis kayak pian kan sudah manis. Tadi kan ada produk yang manis. Oma, berbuka puasa bujur dianjurkan dengan nang manis-manis. Kalau sahur tadi dianjurkan banyak minum air putih, minum putih aja supaya kada dehidrasi lakas. Nah, sedangkan orang buka puasa banyaki makan nang manis supaya tujuannya mengganti mengganti kekurangan cairan selama puasa. Karena puasa belapar tuh. Supaya tenaganya pulih kembali, kawa beribadah maghrib, isya tarawih, dianjurkan banyak memakan atau meminum nang manis-manis mengandung zat gula sebagai sumber tenaga. Munnya anjuran Nabi itu ya tentunya dengan kurma. Kurma itu pun kalau hendak dirinciakan lagi, nah afdal
kurma rutab namanya. Sepanggal rutab. Rutab. Nah itu kan kurmanya sepanggal masak, sepanggal masih mentah. Ya mangkal-mangkal kayak itulah. Kita jujur aja belum sojo mersina kayak itu. Cuma soy hadis rutab sepanggal mentah, sepanggal masak. Masaknya kada terlalu masak. Karena kan masih mangkal-mangkal kayak itulah. Ada kanat-kanatnya Ya, kan. itu yang paling tinggi zat apa tuh, energinya paling tinggi. Menyakada dia kurma yang biasa aku pernah masak. Mas kurma itu pun dianjurkan jumlahnya ganjil, sabiji kah, 3, 5, 7 seterusnya. Terus betul saya 11 masih. Nah 11 asal jangan 1003, 1005 tuh kebanyakan. Itu kan buka puasa tadi. Lantas 711 tuh kebanyakan tuh sama sekom ganal makannya itu. Ngebatas namanya. Buka puasa itu jadi ulama sekedarnya aja dulu. Sekedar membatalkan, maksudnya berbuka tuh sudah habis puasa makan. Jangan juga langsung gaspol sama misalkan kolak 3 mangkok, jangan juga. Sop 2 piring jangan juga. masih sampai jika dulu lah. Nah, sama cukup tuh offset kita. Tuh karena efeknya bila kekenyangan langsung gaspol di awal berbuka mengantuk. Mas terawihnya kan. Ya, jangan kan tarawih maghrib bisa kada kau bangun lagi. Nah, atas andar nah, kekenyangan perut kambung. Tiba ke makanan. Tujuannya kan dari itu. Tujuan orang buka puasa mengganti cairannya hilang tapi tetap awak ringan beribadah. Kan ada sembahyang maghrib, ada isya, tarawih, tadarus. Makan seperlunya, kayaknya ibadah tarawih. Bila masih asal lapar na makan baru gaspol gitu. Tenang pas. Munya kada ada pangkurma ya ganti ya lawan buah-buahan nang manis. Semangka, pisang kah, apalagi buahan nang lazim di udah kita, apalagi ada apel larang, nang murah-murah aja gen. Jeruk, limau. Nah, lengking termasuk larang aja bang ini. Buah pir. Larang lagi, apalagi anggur merah, anggur hitam. Larang lagi tuh sekilo bisa 150.000 ini. Nah, cari yang murah meriah tapi tetap mewakili manis pengganti cairan tubuh yang hilang selama puasa seharian. Kamu doanya apa guru pas buka puasa nih guru? Doanya buka puasa ini ada beberapa hadis sahih. Nah, kita kada usah gini dulu membahas yang mana yang afdal. Kita umpati tradisi di wadah kita. Biasanya di wadah kita itu kan menjelang buka puasa anggaplah 1 jam atau setengah jam orang berzikir, baca surah Yasin, orang bertahlil. Nah, itu kebiasaan yang sangat baik supaya kita ini tetap berterima kasih, berbakti, menghadiahi nang sudah wafat berdahulu pada kita. Baca surah Yasin, tahlil, zikir, hadiahkan ke sana sudah wafat. Lalu karena bila sudah menjelang buka puasa hanya astagfirullah apa tuh? Ya azim, ya asyhadu an la ilaha illallah dulu. Astagfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udzubika minan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya karim, ya azim, dan seterusnya. Jadi begitu diulang-ulang terus sampai menjelang beduk maghrib, azan maghrib berkumandang. Jangan kada ingat, tambahan lagi Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Mun kada hafal juga minimal baca bismillah. Itu paling minim sudah, supaya berkah nanti makan diminum ketika buka puasa. Itu berarti udah doanya buka tadi. Doanya memang ada hadis yang lain apa tuh yang seperti zam apa tuh kada ingat nang zamu wa batalatil uruq aja. Itu memang secara tingkatan hadis lebih sahih. Cuma yang penting dulu kita umpati tradisi yang ada, karena kan dibaca berjamaah. Itu berkah lain juga. Umpati tradisi yang ada, berzikir, baca Yasin, apalagi berjamaah, itu pahala ganda lagi berjamaah makanya. Seperti itu. Nah, ada juga ini kan rancak kita menuju bukber nih. Bukber. Nih. Nah, Namanya bukber, bisa rame bukber. rame aja. Sekalinya guru
bukber kada sembahyang maghrib, kada bisa, kada bertarawih. Tak paling Kayak apa bukber ya dengar? bukber wahini itu seakan-akan menjadi tradisi. Nggih. Bukber di masjid lazim, bukber di kantor, bukber di tempat gawian, bukber sambil reunian. Itu bagus saja karena memang ada silaturahim, mengumpulkan orang banyak, berjamaah, tambah berkah. Tapi jangan sampai bukber yang hukumnya sunat bla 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 sampai mengalahkan yang wajib. Gara-gara bukber, bukber kadang-kadang lagi sembahyang, Ingat sembahyang kadang lagi maghrib. sembahyang maghrib, kadang-kadang lagi bertarawih, rugi. Sedangkan bukber itu kan tadi cuma sunat, tadi yang pakai kurma, yang wajib itu adalah sembahyang maghribnya, sembahyang isanya. Rugi ganal gara-gara bukber sampai kada sembahyang maghrib. Bukber aja dapat pahala sunat, tapi kada sembahyang dapat dosa besar, kada pas. Dosa geruna. Dosa. Jadi bukber itu bagus, jangan sampai sembahyang diabaikan. Tetap bukber berjamaah, silaturahmi, reuni kawan-kawan, tapi diingatkan sembahyang maghribnya tetap dikerjakan di awal waktu. Itu yang paling pas, supaya kada salah, kada tapalampang tertinggal yang wajib. Nih, jadi pemirsa kalau mau bukber tetap harus sholat maghrib, Maghrib, isya dan tarawih. Nah sama juga guru kalau puasa, nah banyak kita kadang dulu. Ini bukber ini ada kadang-kadang nang salah, bukan salah, ada tradisi yang kurang baik. Bukber ini jangan kada ingat, tetap menjaga tata kerama. Bila baca pun lakian binian tetap menutup aurat. Tetap menutup aurat. Jangan sampai kada bukber kada pakai kerudung biniannya, berselawar handap, kada bagus. Tetap aturan mahram bila bukbernya itu ada lakian binian tetap menutup aurat. Bila orangnya sangat banyak, laki bini ada, bagusnya pakai sekat dinding, nang kada bercampur bebas supaya kada berlihatan satu sama lain. Tetap menjaga aturan menutup aurat. Jangan sampai kena apalagi bukber aja, bukber sakanya luar pacaran mojok. Nah, Salah geruna. langsung mabar nobar tuh kada pas. Sudah kada bisa sembahyang, berpacaran pula. Salah ganal. Jangan sampai gara-gara bukber nang sunat terlanggar nang haram dalam Islam. Bukber itu silaturahmi geruna. Silaturahmi intinya mengumpulkan orang banyak, Main flexing geruna bukber. bukan healing apalah istilahnya itu. Flexing, Flexing. badu apa Kesugihan. pesugihan. Nah, ini kurang pas. pencapaian nih. Kan banyak fenomena sekarang tuh geruna. Nah, ya Bukber ya flexing. tak masuk kena kurang baik juga bukber tapi dia di rumah hendak membanggakan harta. Nah, bukber pamer mobil baru, sorban baru, baju baru, pamannya pacar hanya tuh salah ganal. Niat bukber adalah menjunjung sunnah Nabi, sunnahnya silaturahmi, makan bersama, pakai kurma. Jangan sampai kena ada unsur pamer harta, minta puji, apalagi sampai menyebabkan kawan yang lain minder. Contoh reuni kan, sudah beberapa tahun lulus dari sebuah lembaga sekolah umpamanya, lalu bukber, nang sugih, nang banyak duit, ya mana ya motor hanyar, Hilux, Expander macam-macam. Robicon dulu lah. Hah? Robicon. Ya, Robicon Ini Robicon. atau na Alphard kayak apa lah, itu kan mobil-mobil mewah. Kasihan kawanan datang berjalan batis, nang bersupra kan, bersupra gitu. Nah, kasihan juga, jangan sampai gara-gara ada unsur pamer hartanya sehingga kawan lain menjadi kada nyaman. Itu kan bisa-bisa kan datang lagi tuh kayaknya bukbernya merasa minder kada dihargai. Ambihan bukber dulu lah. Hah? Ambihan bukbernya. Ambihan bukber tujuan sunnahnya kada terpenuhi maksimal. Tetap jaga kekompakan dan jangan hendak pamer. Kan silaturahmi. Kita datang bukan untuk pamer tapi untuk mengakrabkan silaturahmi yang lama kada kumpul-kumpul gitu. Jangan lupa sembahyang maghrib digawe. Hari pemirsa maghrib, line flexing, Hah? pamer Robicon. Untuk penanya atau audiens di balik layar ada kira-kira yang hendak disampaikan kah? Komentar atau kayak apa kira-kira ada kah? Baik. Nah, pemirsa jangan lupa tajasan kali ini kita menghargai, menghormati kawan-kawan para penanya yang ada di balik layar. Kami persilahkan. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini ulun anak betakon. Ya silahkan. Takun apa?
Kalau seandainya nih kita kan anak perantauan nih. Wah, ada Nah, perantauan. misalkan merantau kan Itu jauh mana kampung halaman yang lah. jauh nih. Begawe deh. Saurangan kan mangkos. Nah, tuh karena kadada duit, jadi kadada gesan menu sahur nih misalnya. Kayak apa guru? Apa nih? Kada dapat fadilah sahur tuh maksudnya tuh kada apa lah kayak itu. Kada sahuran nih karena kada ada duit nih gesan nukar. Anak perantauan begawe jauh dari kampung halaman sebatang kara kasihan. Pas duit habis, hendak bersahur, kada denang dimakan, ada kada makanan pecah sahur nih. Kayak apa? Apakah kehilangan fadilah sahur? Inggi. Nah, bersahur itu sebujurnya kada harus makan komplit ampas sehat lima sempurna. Sahur ini sudah dapat pahala meskipun seteguk air. Jadi bila kada denang kalau dimakan sama sekali, minum air sekampung-kampungnya kada jawab gitu. Ya caranya itu ya kan ada HP nih, ada HP. Betakut-takut nih di grup WA tanda udah sanak. Adakah makanan lebih di mana kok? Sako opat sahur seorang nih nah. Kada mungkin nah kawan banyak ketua kada denang apa kada aku nawi besahur sama sekali. Katok ya rumah tunggal lingkungan pada bojor-bojor. Itu lo berusaha. Telepon sana sini di mana kalau kau bersahur supaya dapat fadilah berkah sahur. Munya kada juan nang mamboy bersahur nang dekat tok kada juan ya tadi mau kada mau minum menyebut ya sakabu kampungnya tatap dapat fadilah sahur. Karena tadi minum menyebut ini dianjurkan banyak-banyak supaya mengurangi atau memperlambat dehidrasi puasa seharian. Ternyata jangan kada bersahur walaupun sunnah tetap sahur berkah minimal minum bunyi putih sakabu kampung nggak ada apa-apa. Ya pada lagi sahur jangan kada bersahur. Deh. Sambil bertakut jangan terus. Nah, itu sahur dikatakan nanti pemirsa yang berbahagia, sahur ini meskipun kada wajib hukumnya, tapi sangat dianjurkan karena keberkahan ada pada waktu makan sahur. Sahur aja kaum aja mengatakan mulai pukul 2. Kalau udah kita deh mulai pukul 2 kuciakan deh sahur jauh lah. Kan itu karena setengah 3 dikatakan pulang jam 3 sampai pada imsak. Sahur itu diulang-ulang terus saking pentingnya makan sahur. Jangan kada bersahur meskipun minum putih sekampung-kampungnya bersahur berkah di situ. Oke Ustaz, Ya. Ini sambungannya guru ya. Jadi kan tadi ada Apa? pertanyaan tadi. Pertanyaan. Kalau anak banyak sahur pula. Ini ada beberapa pertanyaan nih guru, kayak apa kami sampaikan langsung semuaan kah atau kita satu-satu aja dulu? Maksimal 2-3 buting katalah. Jangan dulu 10 karena kadang-kadang jawabannya Nggih. 2-3 buting katalah supaya nyaman merinciakan. Nah, jadi ada yang masuk pertanyaan nih guru. Ini apa amalan di bulan Ramadan jar, khususnya di akhir-akhir Ramadan? Akhir Ramadan. Tinggi, apa Itu amalan yang maksudnya malam bagus? ke-30 kah? Ya kira-kira di 10 terakhir lah. 10. Akhir-akhir. Nggih, habis itu yang kedua, orang yang sakit dan ibu-ibu yang sedang hamil itu kayak apa puasanya jar guru? Puasanya. Nggih. Nah, itu dulu guru. Oke, Terima dua. kasih. Sama-sama, pertanyaannya sangat bagus. Yang pertama tadi, amalan yang sangat dianjurkan atau khusus dihimati nih pada malam-malam terakhir, lebih khusus 10 terakhir. Memang Ramadan ini kayak orang perlombaan permainan itu bolehlah kita bagi menjadi 3 putaran. Putaran pertama malam pertama sampai hari ke-10 dianggap babak penyisihan. Orang main bola pertandingan itu seluruh tim bermain. Lihat aja tarawih malam Panambayan sampai malam ke-7 tuh bisa hibak masjid. Nang alim, nang awam, nang kada ke masjid, nang pangolir malam tarawih itu 4 tarawih. Karena kada tahu gelar pahalanya. Kan masih babak penyisihan. Masuk kaina malam ke-11 sampai ke-20
babak kedua tak semifinal tuh berkurang lebih sih kita. Apalagi wadah kita ketahuan santri libur kosong masih separuh kelihatan. Ya lah, muan hilang 2 orang. Survei buktikan sudah itu tantangan yang sangat berat karena sudah masuk 11-20 ini hanya sebagian tim yang masih bertahan. Kita jangan kendor, tatap tarawih, tatap tadarus. Puncaknya kaina di malam 10 terakhir. Malam 21 sampai habis, ini babak final. Hanya tim-tim yang tangguh yang bertahan sampai ke ujung. Hanya orang-orang yang imannya sangat kuat, semangatnya kuat, dan kawa istiqamah ibadah sampai terakhir. Nah, karena memang malam 10 terakhir Ramadan, ujar Nabi bahimat, bersungguh-sungguh. Nabi itu sampai mengancangi ikat pinggang bahasa kita itu. Artinya saking ganalnya pahala di 10 terakhir karena ada door prize, hadiah ganal malam Lailatul Qadar. Banyaki i'tikaf, banyaki beribadah malam-malam dengan harapan kena Lailatul Qadar. Untuk amalan khusus sebetulnya kada dia khusus ibadahnya ada jadi dikuati ditingkatkan. Nah kayak tadarus umpamanya malam-malam pertama cuma dapat 1 halaman. Nah 10 terakhir 2 halaman kah? Sehajus kalau perlu. Nah yang malam-malam 1 sampai 20 kada pada i'tikaf di masjid, usahakan satu buat barang i'tikaf di masjid, duduk manis menjelang kampung menunggu Lailatul Qadar. Namun ia banyak bisi amalan, katujuh berzikir, tasbih, segala macam, tahmid, takbir, tahlil, baca nang bisa, nang katujuh bersalawat, nang katujuh bahapsi bersair, nang katujuh tadarus. Itu ada apa? Itu amalan sunat. Tapi jangan kada ingat, malam terakhir itu jangan hanya diisi amalan nang sunat. Ada nang wajib, nah lawan laki bini nah. Itu pahala wajib itu. Jadi nang bayi si laki si bini bagus benar sanakai bila setiap malam tuh diisi dengan pahala wajib nah lawan bini nah. Mau guru iya tai tadarus hukumnya sunat, tarawih hukumnya sunat, tahajud hukumnya kenal pahalanya, nang wajib tuh nyata lebih kenal pahalanya. Jadi tips dari kita, mun kawan nang belaki bebini tiap malam 21 sampai habis tiap malam mun kawa sekali 2 kali kayak itu jatan lebih ganal daripada tahajud. Itu belak-belakan aja jelas pahala wajib didapatkan. Iyalah. Ya. Malam aja siang batal masa jangan-jangan. Ini malamnya aja. Siang karena kapalat pulang. Nah memang ada doa dari Nabi antara lain tadi Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Itu sangat dianjurkan dibaca selama malam Ramadan, terutama malam 10 terakhir. Kemudian juga bagi orang-orang khusus tertentu yang Allah bukakan hijab diumpamane melihat keanehan-keanehan luar biasa, terbuka belah langit, para malaikat turun malam Qadar tadi, banyaki berdoa, munnya kada melihat keanehan tetap suruh banyaki berdoa, karena doa di malam Lailatul Qadar sangat harap Allah kabulkan. Berdoa aja malam Lailatul Qadar itu amal-amalan yang dianjurkan 10 terakhir. Sudah sampai ke malam Lebaran, jangan kendor lagi. Ini kadang-kadang orang habis Lebaran ampih ke masjid, puasaan malam-malam Ramadan rancak ke masjid, tiap malam hadir bertarawih. Habis Ramadan ampih ke masjid, ampih baca Quran. Itu kada pas. Karena sebujurannya Ramadan ini latihan Ramadan sudah full maksimal diharapkan oleh agama. Tuntung Ramadan istiqamah dalam ibadah, tenang paling bagus. Amuninya karena imbah Ramadan ampih ke masjid, itu termasuk orang nang tertipu daya. Apalagi imbah Ramadan karena malam Lebaran, iblis syaitan
dilapasakan pulang. Nang tadinya dipasung di belenggu timbai ke laut selama Ramadan, malam takbirannya dilapasakan pulang. Itu perjuangan sesungguhnya manahani hawa nafsu setelah Ramadan. Kawa kan istiqamah. Itu. Apa nak kedua tadi? Kedikit lagi nah. Kita tetap semangat mengisi ibadah malam terakhir Ramadan. Jangan kendor semangatnya, tingkatkan. Enggak. Orang sakit dan ibu-ibu yang hamil kayak apa guru puasanya? Apakah boleh kada puasa atau puasa juga tapi kayak apa kayak itu? Ini binian aja lah. Laki itu lah, nang ada puasa kada tahan lah asalnya lah. Mungkin masuk nang sakit tadi kalau guru. Sakit. Oke. Apakah bayarkah atau kayak apa kayak itu? Ya. Oke. Termasuk uzur atau halangan puasa yang dibolehkan agama antara lain orang sakit memang. Sakitnya ini pun garing banget. Sakit hati aja kan masuk. Sakit gigi, pamannya gara-gara mama tersebut sakit kepala tuh kok kalau ada puasa. Terus sakit-sakit ringan aja, sakit selesmaan, sakit mata, atau jadi jika sakit nang kesuban tuh kan sakit nang kada masuk ke sakit nang boleh kada puasa, dia sakit parah. Sakit umpama di penulis dokter, ikam bila memaksakan diri puasa mah ikam ini kronis kambuh bisa kematian. Nah, atau termasuk juga orang nang boleh kada puasa orang tua nang sudah usia lanjut 60 ke atas, nang kada mungkin lagi puasa. Bila puasa sih bisa drop langsung, bisa koma langsung. Maka bila memang kondisinya katuhaan, kada mungkin lagi berapa seharian tuh langsung boleh kada puasa so biar pidyah kaita. Biar pidyah artinya puasanya diganti dengan bayar baras 1 mud per hari. 1 mud itu konversinya kisaran 0,8 liter. 1 mud itu takaran Arab. Nah, takaran Arab 0,8 liter konversi ke liter. Diserahkan kepada fakir miskin. Adapun bibinian nang hamil, betianan, bunting, mengandung sama aja lah, atau sedang menyusui anak seorang lah, bukan anak orang. Lu tuh lain lagi, aman menyusui banyak, siang nggak boleh, malam boleh hai. Ini nang menyusui anak bayi itu. Apabila kondisinya sehat-sehat aja, artinya dengan kondisi hamil itu nutrisinya lengkap aja tuh, kawajib puasa. Wa antasumu khairul lakum. Berpuasa kata Al-Quran jelas lebih baik. Nang hamil, nang bersusuan. Bila ia mampu aja puasa, berarti puasa tetap dianjurkan dan lebih baik. Pahalanya batianan, pahala menyusui, pahala puasa dapat double pahalanya. Tapi amun ia khawatir, takutan, menaku puasa jarnya kehamilanku ini bisa cacat, kurang nutrisi, prematur, ada kekhawatiran lawan janin dalam parut. Atau nang bagi menyusui, menaku puasa bisa jadi karena banyu susu ibu itu berkurang, bisa masam yang berefek kepada bayi kekurangan nutrisi. Nah, ini boleh kada puasa. Next, pertanyaan berikutnya, Anda lagi. Assalamualaikum Ustadz. Waalaikumsalam saudaraku. Ulun numbat betakun guru. Boleh. Mudahan kau menjawab. Kayak apa guru? Biar tadi kan sebelum tadi ada menjelaskan tentang di 10 terakhir Ramadan itu diperbanyak amalan-amalan sunat guru lah. Ya. Apalagi jerpian nang wajib. Nah, wajib tuh lebih ganal pahalanya. Lebih ganal tadi guru lah. Ya. Jadi pertanyaan ulun, misalkan mengerjakan berhubungan suami istri di siang hari bang, itu kayak apa tuh? Banyaknya amun inya kada tahan lagi menahani dua laki bini, umpama orang ini menikah di Saban terakhir, tanggal 20 Sabannya kawin. Umpamanya kada tahan lagihan, umpamanya 29 Saban pernikahan, nyata dah bulan madunya di Ramadan. Dia khawatir benar kalau kayaknya siang Ramadan kada tahan. Jadi sarannya pertama dulu bila hendak pernikahan jauh-jauh hari sebelum Ramadan, setengah tahun kah sebelum Ramadan, atau imbah puasa sama sekali, supaya bulan madunya siang hari kada papa. Itu bagi yang belum kawin, muntah lanjut sudah kawin para Ramadan.
Berhati-hati ya, jangan pada parak siang hari lawan bini karena mandibal nyatrom karena tagawi. Nah, mun talanjur juga apa kata gawi kayak apa? Nah, maka batallah puasanya. Karena berhubungan badan termasuk memasukkan benda ke dalam lubang dalam muka, paham aja ta? Batal puasa. Apabila inya berhubungan badan itu langsung menjadi pembatal puasa, maka selain inya wajib qadha, wajib bayar kafarat kaidah. Kafarat tuh bayar denda tebusan nang kanal. Nah, tadi nang bayar kafarat itu apabila dia langsung berbuka puasa sedangkan itu langsung. Jadi caranya bukan melajari ini kada baik pengerahal. Coba andai kata juga kada tahan lagi menahani, maka puasanya dibatalkan dulu dengan makan minum sedikit ya. 6 minum setigo kan sudah batal puasa, hanya berhubungan supaya kadang-kadang kaparat. Benar, kafarat kan bagus kait. Nah, bila ia batal puasa langsung dengan berhubungan, kan langsung itu pembatalnya. Maka puasanya diqadha dan wajib bayar denda atau kafarat. Karena kafaratnya 3 pilihannya. Yang pertama, kada tanggung-tanggung kafaratnya wajib memerdekakan budak. Dan ada lagi ini, kalau ada budak tuh harganya mungkin bisa beratus juta sekian orang. Nah, kada ada yang pertama. Pindah kepada pilihan yang kedua. Kafaratnya adalah puasa 2 bulan sambung terus menerus berturut-turut 60 hari. Kada boleh bagat tuh guru. Kada boleh pagat. Umpama ingin hari 58 berhasil, hari 59 kada puasa, ulang pulang mulai 1 hitungannya. Karena puasanya syahraini mutatabi'aini, 2 bulan bersambung. Untuk denda kafarat nang sehari kada puasa gara-gara berhubungan tadi. Nang sebulan kada tahan menahani apalagi 2 bulan. Coba dulu, kada boleh langsung nang ketiga dipilih, coba dulu berusaha puasa 2 bulan. Nah, bila kada sanggup juga puasa 2 bulan, pagat terus deh, kada tuntung 2 bulan. Pilihan nang ketiga ada, terakhir. Memberi makan 60 fakir miskin. Memberi makan nih satu ekor orang itu minimal 1 mut beras. Atau makanan masak boleh senilai 1 mut beras, 1 mut 0,8 liter. Supaya nyaman menghitungnya, seliter berapa harga ini beres sadang. Seliter jangan segantang 50 segantang. 10.000 ada, Lebih kalau guru lah. 15.000 ada. Kisaran 15.000, 10 sampai 15 Anggap 15 sampai 25.000 nang terbaik sudah. Berarti kan bisa aja makannya itu sepiring lauk, sepiring nasi dan lengkap dengan lauknya. Sepiring nasi sop tambah teh manis. Anggap 25.000 ya Allah, kali 60 ekor fakir miskin nang diberi makannya. 60 fakir miskin kalikan. Umpama kita anggap 15.000 dia makanan masak sepiring seporsi dengan teh manisnya, kali 60 orang kumpulkan 60 ekor. Ada kisah hari di zaman Nabi. Sahabat Nabi nang kondisinya kayak itu, ada tahan siang Ramadan berhubungan, nah kada keparatan nih. Jadi maduk kepada Rasulullah, ya Rasul, ulun semalam batal puasa gara-gara berhubungan lawan bini, kada tahan menahani. Entah apa ngerti hanyar kah atau tak karena bangun terus gak sawatnya. Intinya batal puasa gara-gara berhubungan. Jadi Nabi kambil kaparat. Apa kaparatnya Rasulullah? Memerdekakan budak mak ya Rasul. Ulun ni kada berduit, orang miskin kasihan kada berduit. Lah kada duitnya ada mungkin. Pilihan yang kedua aja Nabi. Apa tadi? Puasa 2 bulan. Ya Rasul, ulun ni orangnya panggeringan. Kada sihat kayak orang. Nah sebulan jangan tahan ulun puasa apalagi 2 bulan. Yakin nah maka ada kawai ya Rasul. Aja Nabi liwar. Pilihan yang ketiga, memberi makan 60 fakir miskin. Ya Rasul, jangan 60 fakir miskin, ulun ja kadang makan kadang makan.
saking miskin hidup tuh deh. Baca Nabi liwat ke orang nih. Nah ini ji Nabi tuh nah ada kurma sekarung, sakatungan lah sakatungan lah atau sekarung tuh kurma ada di rumahku, ambil sekarung kurma, ikan bagiakan kepada 60 fakir miskin. Apa jawabannya? Ya Rasul, di kampung ulu tuh ulu jadi fakir serangan. Ulu jadi miskin serangan. Bapang, ya Nabi ini sih kayak sudah. Untungnya tadi memberikan budak kada kawa, puasa kada tahan, memberi makan orang kada ada duitnya, dapat kurma dari Nabi untuk seorang pulang. Kada ia paling miskin di kampungan, dengan syarat jujur, bepadah lawan Nabi supaya dosanya jangan digantung-gantung kada minta maaf, kada betul-betul tadi, jujur aja lawan Nabi. Yang penting sudah berusaha. Itu jarang pada kita sudah diberi kurma Nabi seorang belum ambilnya itu. Tapi itu terjadi di zaman Nabi. Jadi intinya orang yang tadi berhubungan jima di siang hari dengan istri lakinya itu batal puasanya, wajib qadha bahkan wajib kafarah. Jangan coba-coba. Bahkan ada sebuah hadis di sini, man aftara yawman min Ramadan bila uzrin lam yaqdihi siyamud dahri wa insamahu. Orang nang besing haja babatal puasa atau ia kada puasa sehari aja. Orang puasaan Ramadan, iya kada puasa. Kada tahan. Kalau ada puasa, seandainya inya habis Ramadan satahunan 360 hari inya puasa mengqadha mengganti nang seharinya kada puasa tadi. Kada cukup pahalanya. Yo saking ganalnya dosa orang kada puasa basilah sehari. Andai katanya mengqadha satahunan di luar Ramadan, setahun full ya mengqadha, tetap kada sama pahalanya lawan nang sehari inya kada puasa tadi. Kenapa? Jangan kada puasa. Jangan kada puasa. Kok kada ketika jauhnya puasaan? Ya Allah, adik-adik kita, anak gitu kan TK, tampar mana kada puasa sampai jam 4 bukan sudah belum bertahan ya sampai buka puasa TK SD kokor nongol kada puasa lebay benar rugi ganal bila kada puasa. Apa hati-hati ya. Amun cuma bacium-ciuman aja kada apa-apa, maksudnya makruh aja. Taparak bini, nah mencium bini, berpeluk-pelukan, lah itu kada batal, makruh aja. Kau jangan aja bang, petunggal malam aja, supaya nyaman, halal dan kada mengganggu puasa. Nah guru, ini ada ulang guru pertanyaan. Kan banyak kita temui sekarang kekanak-kanakan nih, Ya, anak muda lah, ya, puasa tuh kannya malamnya mabar sampai sahur, habis sahur guringnya seharian guring yang aja deh. subuh kada, zuhur kada, Ai. asar kada, pas parak maghrib banyak kayak pada guru puasanya apa tetap sah atau kayak apa guru? Ini orang kah anak anak atau curhat ya? Orang bang berai. Nah, para pemuda, terutama para remaja, para pemuda yang masih kecanduan main HP, ketujuh masih mabar tengah malaman, apalagi ada wifi di rumah, wah ada betakaran lagi pulsanya. Siang mabar kurang keru kan, kadang kau bisa minum, malamnya begadang mabar, sampai kadang-kadang menjelang subuh mabar kada berapihan. Gara-gara inya begadang behemat, mabar ma YouTube atau apalah, lalu inya imbah basahur imsak guring setengah hari seharian. Kayak apa? Memang ada hadis naumus shaimi ibadatun, kita bahas semalam di segmen sebelumnya. Tidurnya orang yang sedang puasa dinilai beribadah, tapi guring nang menyelamatkan diri dari berbuat maksiat. Amunnya guring gara-gara malamnya begadang itu sudah kada pas. Nah, salah di mana? Yang pertama inya begadang membuang waktu kada manfaat, main game, mabar, YouTube, nongkrong di gardu semalaman, lalu subuhnya melakdau, itu sudah salah.
karena membuang-buang waktu. Apalagi sampai guringnya imsaknya sudah guring, subuhnya kena sembahyang, berdosa. Sampai zuhur masih guring kena sembahyang, berdosa karena guringnya gara-gara begadang. Itu berdosa. Asar kalau sembahyang berdosa pulang. Itu salah kenal. Jadi pesannya mabar silahkan seperlunya, maka aku ampih juga ta. Nama YouTube silahkan, jangan begadang sampai meletak ke subuh ya jam 10 mabar boleh kita teruskan sejam-jam, maksimal 2 jam lah sampai jam 12 deh. Stop dah, mati HP-nya Anda guring sampai pukul 4 supaya siang kada mengantuk lagi. Sama itu. Jadi salah moninya seharian guring, puasanya sah aja, sah puasa, tapi berdosa karena melalaikan subuh, zuhur, asar. Apalagi mulai ada gawean wajib, mencari nafkah, mengajar di sekolahan, atau bagi siswa santri nya wajib turun sekolah. Kenapa kada turun melandau guru aja gara-gara malamnya begadang? Itu dapat dosa ganal juga karena belajar hukumnya wajib. Jangan sampai gara-gara kecanduan HP, kecanduan berkawanan, nang kada bermanfaat sehingga melalaikan, mengabaikan seharian guring aja. Kada bagus. Banyak kena kau digawi, tadarus ka siang bebersih rumah, tapas ka bibinian terutama menggeni mama bersimpun rumah, kada pada buka puasa menggeni menyiapkan bukaan, atau bagi nang kuetannya berdagang tak kecil di pasar Ramadan membantu, banyak kan pahala nang kau digawi. Jangan guring seharian, kada bagus. Silahkan, apalagi? Ada lagi guru pertanyaan. Kalau pas puasa nih, Ya, tiba-tiba bisa kita guring siang. guring siang. Khairullah bisa sebelum zuhur. Ya, Nah, mimpi basah nih guru. mimpi basahnya maksudnya apa? Mimpi mandi kah? Kadang guru mimpi anu lah guru. Ini kan saya mimpi basah. Jadi kan pas bangun tuh dalam keadaan junub. Oh iya. Itu tetap salah guru pas. Oh iya, orang junub nang kada pusing aja gara-gara mimpi lalu basah selawarnya itu lah. Nih. Itu kada termasuk nang membatalkan puasa. Karena junubnya kada pusing aja. Pada segmen sebelumnya sudah kita bahas itu, yang batal adalah mengeluarkan air mani dengan sengaja. Mahayal, nonton bokep, BF, nah coli, mengulang-ulai itu kesengaja itu. Itu sengaja bila tak keluar maninya Betul. batal puasa. Amunnya tak guring atau guring bujuran kailolah lalu junub itu kada batal puasanya. Tapi tetap disuruh segera mandi wajib supaya kawas sembahyang subuh, zuhur, asar. Nih. Nah, tetap mandi wajib Teman wajib supaya sembahyang zuhur. Nih. Tapi Kawan tetap saya guru. Sah karena mengeluarkan apa banyumania keluar kada disengaja. Tapi basah, mimpi kuda-kudaan ga, mimpi kawin ga, mimpi bercumbu rayu dengan siapa katakan. Nah itu sah aja puasanya. Jangan batal, jangan. Karena sah aja puasanya. Lanjutkan. Tapi begitu ada sampai yang subuh, zuhur atau asar, wajib segera mandi. Mas Anda Bang Guru, nih pertanyaan terakhir gitu ya. Terakhir, Nih hikmah kita puasa Ramadan Guru. hikmah puasa Ramadan Nih. banyak banget. Antara lain, hikmah puasa Ramadan adalah supaya merasakan penderitaan kaum muslimin muslimat di belahan bumi yang lain nang kada senyaman kita hidupnya. Karena makan Fakir, miskin, kada tapi babaras. Amun kita disuruh puasa Ramadan sebulan, setahun hanya Ramadan. Amun saudara kita nang fakir, miskin, nang kada babaras, tiap hari kelaparan. Itu nang disuruh kita ini berempati, umpat merasakan penderitaan saudara muslim nang kelaparan, supaya tahu kayak apa rasanya lapar. Nah, dengan tahu rasanya lapar lalu terenyuh hati mau membantu nang fakir miskin. Kada usah menunggu zakatnya dibagiakan. Ada kelebihan, ada tetangga nang fakir, jarang makan, apalagi nya puasa kada kau buka, bantulah. Kada harus menunggu zakatnya. Itu pertama, supaya merasakan penderitaan orang nang kada kau makan nyaman rutin kayak kita. Yang kedua, puasa ini hikmah besarnya antara lain menyehatkan badan. Sumu tasihhu kata Nabi.
berpuasalah kalian, pasti kalian sehat. Yang namanya parut kita ini, parut loh, Nggih, Pak. kita di luar puasa kan makan sehari 3 kali, rata-rata ada yang 2, ada 3 kali, enggak yang 3 kali, Ada 4 kali tuh. ada 4 kali, Ada. ada yang 5 kali lah. Ada benar. Tuh belum pitolnya lah, Gimana? belum pop esnya belum ngemil. Nah ini anggap makan berat aja lah, 3 kali sehari. Imbah makan itu kan parut nih bekerja keras, mulut bekerja keras mengunyah makanan supaya lumat. Nah ketika makanan itu lumat, lanik sudah masuk ke dalam perut, perut pulang ambil ada tugas menggiling, memproses makanan itu supaya menjadi energi nutrisi tubuh, jadi tenaga, jadi otak, jadi kulit, darah, daging, jadi sperma, jadi macam-macam. Itu menggilinginya perlu waktu kurang lebih 8 jam, bujur aja kah? Perlu waktu kurang lebih 8 jam untuk 1 kali giling sampai selesai, sampai tak pisah nutrisinya masuk ke awak, hampas cairnya tak ke muka jadi kame, hampas kasarnya menjadi kotoran di belakang, kemaluan belakang. Amun ia makan 3 kali sehari contohnya nih, makan rutin per 8 jam, parut kita kadar istirahatnya imbah dikeluarkan dalam kotoran di WC 8 jam, makan berat berikutnya pulang menggiling pulang. Habis 8 jam berikutnya menggiling makan pulang. Nang 3 kali sehari, apalagi dapat 5 kali. Jadi intinya perut kita itu selama kadar Ramadan, kadar puasa Ramadan itu hampir kadar istirahatnya menggiling. Bayangkan mesin sanyo tuh kadar pencabutan 24 jam panas bisa rusak. Tetap bakar. TV kadar bermatinya 24 jam sebulan bisa meladumnya. Untungnya parut kita ini madain Allah Ta'ala, sakti Tuhan mulakan. Tiap hari 11 bulan kadar berpapagatan makan 3 kali sehari sehat aja. Tapi tetap pujian Nabi, sumu tasihhu, orang puasa insya Allah sehat. Dengan adanya puasa kosong parut, maka kesempatan untuk perut istirahat, iya istirahatnya kadang menggiling lagi sehingga pencernaan makin sehat. Sumu tasihu, orang puasa orang yang sehat. Yang ketiga, orang puasa tujuan paling utama adalah mengendalikan, mengurangi nafsu syahwat. Kenapa? Nafsu syahwat yang ada pada tubuh manusia itu tidak bisa dikendalikan kecuali dengan dilapari. Dilapari. Dalam sejarah yang tercatat di dalam kitab Durratun Nasihin, yang lainnya nafsu nih, nafsu kita ini, ketika Allah ciptakan pada mulanya dengan akal kan ada kan nafsu. Akal karena baik, iman diciptakan man anta wa man ana aja Tuhan. Ujar akal dengan jawaban yang cerdas kan, anta rabbi wa ana abduka, pian Tuhan ulut udah hamba pian. Bagus jawaban. Nafsu belain jawabannya, iba diciptakan Tuhan takone nafsu man anta wa man ana, anta ana aja nafsu iki mikir aku ada begaduh loh Tuhan. Gara-gara jawaban nang kada baik tadi macal jawabannya, disiksa Allah si nafsu ini di dalam neraka panas selama ada yang mendapatkan 100 tahun, ada yang mendapatkan 1000 tahun. Disiksa dalam neraka panas, tapi tetap diumpani diberi makan nafsu ini. Keluar pada neraka panas 1000 tahun, takoni nafsu man anta wa man ana. Padahal sudah siksa 1000 tahun. Apa jawabannya? Sama, anta wa ana. Cameke aku. Disiksa pulang dalam neraka dingin. Neraka dingin 1000 tahun. Tapi tetap diberi makan nafsunya kan, dikenyangin nih. Keluar 1000 tahun kedua kan 2000 tahun dah. Takutnya pulang man anta man ana. Sama jawabannya, dia mikir aku. Nah, siksa api neraka panas kada mampan, neraka dingin kada mampan. Siksaan ketiga dilapari. Nafsunya kada diberi makan selama 1000 tahun. Dalam 1000 tahun itu kuciak nafsu itu ampun nyelapar. 1000 tahun berlalu, nah ketiga takone man anta wa man ana. Hajar menjawab,
anta rabbi wa ana abduka. Dilapari dulu, hanya pasrah tadi. Cara terbaik untuk mengendalikan hawa nafsu dengan cara lapar. Orang lapar insya Allah ibadahnya makin enteng, makin nyaman. Itu 3 hikmah paling besar orang melaksanakan ibadah puasa. Yang pertama tadi, supaya berempati merasakan penderitaan fakir miskin nang kada kau makan nyaman kayak kita. Nang kedua, mengistirahatkan perut yang tiap hari bekerja keras menggiling makanan, ada istirahatnya supaya lebih sehat pencernaan. Yang ketiga, supaya mengendalikan hawa nafsu. Itu kira-kira jawaban yang paling utama di antara hikmah yang banyak itu. Gitu insyaallah. Bagaimana? Mungkin kita cukupkan guru ya. Alhamdulillah. Sesi ini mungkin kita sambung untuk sesi berikutnya. Boleh bisa. Jangan lupa pemirsa YouTube channel Al-Kausar Multimedia yang dirahmati Allah. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe sebanyak-banyaknya demi kemajuan channel YouTube Al-Kausar Multimedia kita tercinta, media dakwah untuk kita semua. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe sebanyak-banyak. Mudah-mudahan ada manfaatnya pembahasan kita pada kesempatan kali ini. Salah hilaf, minta ridha, minta ampun, minta hal dunia akhirat. Kalau ada yang benar, semata-mata hidayah petunjuk dari Allah. Kalau ada yang salah dalam pembahasan kita, minta ampun, minta ridha, minta halal. Ini kebodohan kami semua. Insya Allah akan kita perbaiki pada pertemuan atau segmen berikutnya. Sekian dari kami. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.